ke mbukeli xa silapha kule ire loo nto ithetha uba uphantse wangasifumani kodwa ke sithi jotsho ubekho kuba siyatsho isixhosa uba impila yaswela umsila ngenxa yokuyalezela. Elam igama nguNadia Dambuza ndisathe chu Ncembe noLiyema Kavumisa. Njalo loo nto leyo Nadia, elam igama ke ndinguLiyema Ekhaya Vumisa. Kwenje ke mbukeli siqwela ingqokoqo sikhwezela ngezikhoni zethu ke zokugqibela. Siza kwisonga ke inkqubo ngodliwano-ndlebe nenqonyela yakwaMashita Technologies uTebogo Mashita ukusixelela ngakumbi nge-APP eza kuncedisana nabafundi xa bekhangela amaziko okufunda kule nyanga izayo. Kodwa ke okwangoku masiqale sijonge eziphala phambili. Kubhubhe abantu abathandathu emva kwesichotho esihlasele eMnambithi KwaZulu-Natal phezolo. Kubhubhe abantu abathandathu emva kwesichotho esihlasele eMnambithi KwaZulu-Natal phezolo. Imizimba yamaxhoba amathandathu ifunyenwe liqela labahlanguli izolo. Kukholeleka ukuba abantu abali-11 baswelekile nezindlu zatshatyalaliswa. Iqela lokukhangela liye lathunyelwa ukuba lisebenze neqela lamapolisa i-K9. Belubhaliwe emehlweni uvuyo loomama babantwana bazelwe izolo nanjengoko kuyiKrismesi kwisibhedlele saseMiddelburg kwiphondo laseMpumalanga. Ukanti umphathiswa wezempilo kwiphondo laseGauteng uNomantumko Moralehoko utyelele igumbi lokubelekela kwisibhedlele saseSebokeng ebaphathele izipho. Njengoba nje owengamele zempilo esifundazweni iGauteng bevakashela igumbi lokubelethela ezibhedlela iSebokeng uthe kumthokozisile ukubona omama bencelisa kanti uyinikeza isikhathi kwasiza omama basebancane nezingane zabo ezisencane. Kulesi sibhedlela abaqalayo ukuthola abantwana bathe bayakujabulela ukuthola abantwana ngalolu suku. Baqinisekise nokuthi bagculisekile ngendlela abahlengikazi ababanakekela ngayo. Bentathi ingane izalwe esibhedlela iMiddelburg esifundazweni iMpumalanga njengoba abanye bebesalinde esaba isikhathi nje. Ngijabulile ukuthi umntwana wami right, siphatheke kahle kakhulu. Uhealthy, yonke into ihambe kahle. Owengamele zempilo eMpumalanga uqhuquzelela babasanda kuba ngomama ukuba baqikelele ukuba ziyahlolwa ngokwenkolo ingane zabo. To deal with the mortality, you must start at the clinic. When I was talking to them, they were saying that they normally go to their clinic, they've attended the clinic. So that's what we are saying. To deal with the neonatal and then maternal mortality as a province, is that you must go to your clinics immediately you find out that you are pregnant. Kusenjalo intombazane neminyaka eyi-15 ubudala ibalwa kanye nabanye omama abathola abantwana eLimpopo. Owengamele zempilo eLimpopo uphawulile mayelana nalolu daba lwentombazane ethola ingane isencane. I cannot say to the 15-year-old, close your legs and open your books. A 15-year-old did not even know what was happening. It's pure statutory rape. Now, there you need to get the law enforcement agents. Our major frustration as health workers is that when we open the case, the parents come and say, no, the guy has paid damage. Ingane eziyi-18 ezabafana kanti eziyi-15 ezamantombazane ngonyaka odlule kwazalwa ingane ey'ngama-50 ngoKhisimusi eLimpopo. Eziyi-15 zazalwa amantombazane asemancane. Ukanti usekela mphathiswa wesebe lezekhaya uNjabulo Nzuza ubongoze abazali babantwana basanda kuzalwa ukuba babhalise abantwana babo zingaphelanga iintsuku ezingama-30. uNzuza uthi nokuba ikhona inkqubela kule nkqubo bakhona abazali abangawulandeliyo umthetho. Unike abazali nabantwana basanda kuzalwa izipho nezatifiketi zokuzalwa empangeni KwaZulu-Natal. Sibonga kakhulu sesibhedlela lapha eQueen Nandi Regional Hospital empangeni la ukuthi vakashele khona umnyango wezasekhaya ukuzoregister noma ukuzobhalisa izingane ezizalwe ngosuku lukaKhisimusi ukuzama ukunxenxa abazali ukuthi baregister izingane ngaphambi kokuthi zize ziphume esibhedlela. Kanti eduzane kwami kunosekela lika ngqongqoshe womnyango
Baba Nzuza kafushane nje mawase usichazele ngohlelo lolo neliqalayo. Uhlelo lo lesilwenzayo olokuthi sigqugquzele omama ukuthi baregister abantwana babo kungakapheli insuku ezingama-30. Lokho sikwenzela ukuthi abantwana bangene kuloko esikubiza nge-National Population Register, okuyi-database okanye uhlelo lwabantu bonke abala eSouth Africa. Ilokho kokukunikeza ukuthi ube nobuzwe base-South Africa, ngoba uma ungenayo i-ID number okanye inamba kamazisi ufana umuntu oyispoki ongekho onga-exist, okusho ukuthi even ukuthola ibonelelo likahulumeni awukwazi ukuyithola. Uma sekumele ungene uye esikoleni uba ney'nkinga ngoba ufika khona unjengespoki. Even usumdala sekumele ushaye i-ID, kuqalwa ngokuthi kuthiwe ithini inamba yakho. So yingakho-ke thina asivule amahhovisi akwa-Home Affairs, siwavule kuphi ey'bhedlela la esifica khona umama esasenomntwana, ngoba la eSouth Africa ubuzwe awubutholi ngokuthi uzalelwe eSouth Africa, kodwa ubuthola ngokwegazi ukuthi umzali wakho owase South Africa. So indawo la ukuthi sifice khona umzali esigarantid ukuthi sofica umzali sifice nomntwana isesibhedlela ngenkathi kwenzakalani umntwana etetwa. Yingakho ke sithi ke abantu kabaregister ey'bhedlela ngoba ama-office aka-Home Affairs akhona. Asibuyisele izitambo ngakweni studio. Umbutho obonelela ngoncedo kwabo basweleyo iSalvation Army usebenzise usuku lweKrismesi ukutyelela abo bahlala kwindlela yaseBramfontein eGauteng ngenjongo zokwabelana nabo ngezipho nanjengoko iintsapho ezininzi kwihlabathi bezihlanganisene ukubhiyozela olu suku. Iningi lalabo abahlala emgwaqeni yalapha eGoli lilala phansi kwamabloho. Abanye baqhuba ngaphambi kweminyango yezitolo uma sekuvaliwe, ukuze bazame ukufudumala bembatha amakhalibhoti nokunye. Kanti indlela yabo yokuthola ukuya ngasethunjini bathembele kakhulu ekudleni abakuthola emgqonyeni. Njengoba iningi lemndeni lijabulela ukuba ndawonye ngalolu suku, nalabo asebahlala emgwaqeni eBramfontein babe nenhlanhla yokujabulela umuzo kaKhisimusi, njengoba inhlangano eyimele ehlinzeka ngosizo kwabangenalutho yelule isandla kubo. Very depressed. Why? Well, I'm completely alone. Because my husband died, I'm now on the street. Inhlangano iSalvation Army yedlulisele ngezipho ezifana nokudla, izingubo zokulala kanye nokunye. Most of the homeless people, they didn't just come on the street. Some, they came to look for jobs, and some are students, came to for schooling. But also others, they came because of family issues. Others, they lost jobs. Others, they family broken, and they find themselves in the street. And some of them are well informed people. It's just that the circumstances around them make them to find themselves in the street and rely on other organizations, churches and the Salvation Army to help them with clothes, to help them with blankets, to help them with food. Abe-Salvation Army bathi isenzo sabo siwuphawu lokukhuthaza nokunika ithemba kulabo abahlala emgwaqeni ukuze bazi ukuthi nabo bangabantu babalulekile. Ukanti abahlali abathwaxwa inhlupheko basechwebeni eMpuma Koloni bayenwabele iKrismesi yalonyaka. Isizwe Khuphelo Foundation inikezele ngokutya, impahla kunye nezinye izipho kulo mmandla. Aliqela amakhaya aphila phansi kwinhlupheko nendlala kwilali yasechwebeni. Kumanye amakhaya amalungu angapha kwe-16 ahlala nje kwigumbi elidilikayo. Emva kwenqaku le-SABC abahlali kule lali bafumene iKrismesi eMyoli. Sasebenza neforum leya lapha basinika bona abantu bathwaxeke kakhulu indlala. Sibathengele ukutya abantu abangama-30, imizi engama-30. Kwezi family ezithwaxwa indlala ezifumene ukuphiwa ihempa namhlanje kuzawuba khona utshintsho kule nyanga yeKrismesi. Ezintsapho zithi oku kuzokwenza umohluko omkhulu. Ndiziva kumnandi kakhulu. Ngathi ndifumene wazanda yibona. Kukwamemelelwa nakweminye imibutho izokuncedisa ekupheliseni indlala kwilali yasechwebeni. Dingulwandile Mbulali, esajonisi. Isebe lezempilo eGauteng likwazile ukuthetha-thethana nenkampani ebonelela ngombane eGauteng iCity Power ukuba ungacimi umbane kwizibhedlele ezine ezikhulu zeliphondo ngenxa yokudada ematyaleni.
We had queries about the billing. All other hospitals, we don't have any problem. It was those three that they were threatening to switch us off. But we have settled that dispute that we had with them, because for us it was just tell us how much are we owing you and why this amount has been ballooned. So it was just mere administration that they should have done with their teams. Then they ran to the newspapers as if we don't want to pay them. We can't be responsible and not pay them because we still need their services. But I think they must not take advantage of the Department of Health, because we are known previously for not paying service providers. We do pay now, we do look into our books, and we do check what is it that you say we owe you. That was the dispute that we had with them. Uba ukhange uyibone The Queen Show ngethuba iqala ukuboniswa eMonte Cassino Theatre, ungaxhalabi, unelinye ithuba lokuyibona ngqo kwinkqubo yethu apha ekhaya jikelele. Umdidiyeli uJeanette Mnisi usenzelele ngxelo. Thabela umdanso okarisako watshatshalazo obizwa ngowe The Queen Show, okumdanso ohlanganiswe ngomvumo othandwa kakhulu we The Queen kunye nomvumo kaKrismusi. Umdanso lo ufaka abadansi abaningi ababuya ephasini lonke abafana noAmira Welewiggin owathumba ephaliswaneni lomdanso weHolland iHolland Got Talent uSilim KG. Emdansweni ongathatshelwa ngiwo wonke umuntu nanyana kuyiphi iminyaka yobudala. Umdanso lo wakhe waya nenarheni ezihlukeneko zephasi ezifaka hlangana neBrazil ukuyofikela eUnited Kingdom. Kanti hlangana nabathungi bezambatho ezimbathwa abadansi aba kubala owaziwa iphasi lonke uDavid Hart. Inengi labantu elibukela umdanso lo bebawuthabele hle, kanti hlangana nabo babelethi bebaphekelela abantwana bona bazokuthabela umdanso kaKrismusi watshatshalazi. It dedicates always try to recruit kids from townships and from the previous disadvantaged backgrounds. For them to see doing such an art form, indlela abadansa ngayo, ama-moves wabo, just amazing ukuthi kanti in fact ballet is not just for white people. Ansi Ballet's Queen Show has been extraordinary. As always, they have appeared here at Monty and they have dazzled the audience. You almost can't clap because you're so mesmerized. Truly a triumph for the ballet and for art in South Africa in general. Bring it back, don't take it. Kanti nakusenjalo abadansi bathi bengasilula ukulungiselela iphaliswano, kodwa nanyana kunjalo ukusebenza kwabo ngokuzikhandla kube nemiphumela emihle. I love to dance because all my teachers and friends is there, and I work hard because I love to dance on the stage for people and to watch me. Like today's show was really, really beautiful. I think we've been rehearsing really hard, and I think today's show we kind of just like try to push each other to get it through, and I think we did quite a good job, and I think the audience really enjoyed our performance this evening as well. It was very hectic, very crazy, intense training and lots of hard work. So we're at the studio 10 to 4 usually every single day, working hard, training, going through choreography, learning it very quickly. So it was a very crazy thing, but as a dancer that's what we do, so we gotta love it, you know. We've done quite a lot of things today, and based on the audience and how they responded to our show, it showed that our hard work was appreciated by the audience. There was such a vibe on stage, and all of the dancers just really came together. You know, all the hard work and effort we put into the studio paid off. I think we had a great energy on stage, a great connection with each other, and it shows when the audience gives us their applause, and we had a beautiful standing ovation right at the end. So that was great. It makes you feel like all that hard work was worth it. Umnqophisi womdlalo lo uDick Berenwood uthi bathethe iminyaka eminingi ukwenza umdlalo lo bona ube yiphumelelo. To actually shape it and polish it and get the dancers ready to do the performance really, really well. The choreographers spent hours choosing the music and the layers of the different choreography. Uthi lo kumdlalo ohlangana neminye imidlalo ethwa yomlando hlangana nale ajayele ukuyihlela. To find the right dancers, because our dancers have to have an individual personality. I don't want them all to look the same. I don't want them all to feel the same. I want each of them to know that they are special and that they bring something so incredibly unique to this production.
Lo-ke mbukeli bekumdlalo waChachalazi owaziwa nge-The Queen Show otshengisa ngamakhono nemidanso ehlukeneko yeballet. Endabeni ze-SABC ngingudlozi Mnisi eJohannesburg. Kose kakhulu kwintatheli yethu pofke ngumdidiyeli wenkqubo yekhaya jikelele uJanet Dlozi Mnisi ngelo nqaku. Okanye ke ngoku mizuzu ilishumi nesithandathu bethile intsimbi yesibhozo loo nto ithetha into yokokuba kuwe mntu ozawuqala usuku lwakho qiniseka kaloku into yokokuba uyalazi uqikelelo lwemozulu nalo. Mbukeli usabukele inkqubo ndaba yakho Ekhaya Jikelele. Ukanti ke ngoku singena kwisiqendu sethu esithi eza kwantu. Ixesha lolwaluko ke lixesha apho izibazana libhiyozayo. Khawufana ucinge ibhongo xa unyana wezibazana esiya kwisikolo solwaluko ukuze kaloku abe yindoda. Abafazi baye banxiba impahla ezinemibala eqaqambileyo, baxhense besombela kube mnandi kube njeya. Kodwa ke ngoku kutyalwe umkhwa omtsha oye wayexa ilimi obizwa ngokuba ukubhinqiswa kwezibazana. Ingaba oku kuthetha ukuthini? Okanye ingaba oku yinto ekhoyo konke ukuva banzi ke sikrwece ingcali yenkcubeko uGqirha Nokzola Mndende osuka kwiziko iCamagu Heritage Institute. Gqirha Nokzola, mandikubulise ndikwamkele enkqubeni ngalentsasa. Sicamaguhle nam ndiyabulisa nakwabo bamamele kwezo ndawo bakuzo ndiyacamaguhle. Enkosi mama. Into entsha siyibonayo ngoku kuba sibona apha kumakhasi enxibelelwano ukuba kuthiwa kukho into ethi kubhinqiswa kwezibazana. Ingaba yinto ekhoyo le konke kwaXhosa? Msasazi ndifuna nje uyawundipha nje noba imizuzwana igama ngalinye lilembali yalo. Izibazana ngumama wale nkwenkwe iyokwenziwa umuntu omdala. Ngokwakudala ke ibingavumelekanga into yoba intombi imithele ekhaya. Ibisenzeka ke loo nto. Kodwa xa ithe yamithela ekhaya ke ngoku ikwazi into yoba lo mntwana abe ngumntakwabo, abe ngwalapho kokwayo. So ndizama ukuhlula ke xa sithetha ngezibazana sithetha ngomntu owendileyo, sithethi ngomntu ongendanga. Masibuye ke ngoku size apha ekubhinqisweni. Into entsha msasazi into yokubhinqisa kwamazibazana phofu kuye iqaphela yenziwa ngabantu banemali. Kuba kaloku ngela xesha inkwenkwe ikhonyayo iba izibika ukuba iyahamba iyokwenziwa umuntu omdala, amazibazana ayayiyizela ayayiyizela. Kodwa ngalamhla ingena ngawo kuthiwa ke iyencama. Otata bekhaya, omama
bale nkwenkwe amazibazana thethi ukuthi kaloku asingobantu besiko esinye thina bonke oomama bale ndawo bazawunika igusha yabo kodwa ke igusha mazibazana abafuna ukugida ke mhla kugidwayo ke uba ndizothi ngemini ethile uba zenziwa kwahlukana ezintezi bayakugidela izibazana ikhaya liyagidelwa leyobhinqiswa intsha ibe wesi ke ngoku uyafuza uba isikakhulu yenziwa zintombi zingendanga ubhinqiswa njani kokwenu awunobhinqiswa kweni yinto entsha msasazi eyenziwa ngalamantombazana anemali naba bantu bathathileyo banemali okanye umuntu ufuna nje kubuya into zakhe ngaba uba ndiseKapa ndiyokulusa umntanam emakhaya kufuna ukubuya into zam uba nam mdala ndigida ndithi ke hayi ke mazibuye kodwa ayikokubhinqiswa nalapho into eyenzekayo sithi xa sibuya siwenze lo mgidi apha babuyisa into zam abantu into yobhinqiswa kwezibazana ayikho intsha yenziwa ngalamakhumsha anemali matha Gqirha xa sibuyele emva ke ungathi mhlambi ukuba intombi iye yathi ke yamfumana umntwana ekhaya ingendanga aye umama wakhe angabikho mhlambi adlule emhlabeni kwakuye kwenziwe njani? Kaloku mntakabawo bakhona abasazi banakwenu iyafana so senza lo mgidi ngoku intombi engendanga ngoku kanye kuthina kwezintsuku mna abasazi babanakwenu bathatha laa nxaxheba yoomama baseKapa abafazi babanakwenu ngoko ke abafazi babanakwenu bakhona xa ujonga ke ngoku and awuzuthi uzele wedwa kwenu ukhona noba ngunkosikazi womnakwenu katata omncinci wakho okanye utata ophakathi okanye utata omdala hayi iyavakala gqirha xa siyijonga ke ngoku kule nto siyithethayo ngoku uthi yenziwa ngala mabhinqa mhlawumbi aneemali zawo ungathelekisa ke uthi ilahlwe phi yonakele phi? Apho yonakele khona yinto uba xa siza kwenza imicimbi ngoku asisayenzi laa nto yoba kube khona ibhunga emzini kuba xa kukhona ibhunga apho kwenziwa ke ukuba ulo uza kwenza oku lo uzazoko iyawungena inkwenkwe ngemini ethile ubani uzawuthi ngoku awasenzeki loo nto leyo ngaske ndithi ndiseKapa ndibhalele ekhaya ndithi inkonko yam hayi uzawungena ngoJuni ndiyithumele kwenzeke zonke ezi zinto apha ibuhlungu khona olubhinqoso ke lenzekayo yinto yoba uzawubona sifake isilungu kakhulu fumanisa into yoba umntu uzawuthenga ibhoti lotywala yamawaka amathathu ayiqhuvuza abangaphambili kutala ngemali kubantu abahluphekileyo obo yintlungu leyo ungathi mhlawumbi zeziphi iindlela abantu abanothi bacebise kubantu abalandelayo uba hayi ayiyo le indlela yakwaXhosa okanye mhlawumbi ucinga uba sekonakele izavele iqhube ngolu hlobo? hayi iyafuna unqandwa mntakabawo iyafuna uhiwulwa asiyo le ndlela le nto ndithi make siqale phaa emabhungeni kwaziwa uba inkwenkwe kanokuzona iyangena ngoJuni ngesilimela ngedate ethile and abantu abangootata bathi iyawusiwa ke kwingcebo ethile abantu abangoomama amazibazana ke awukonzeka ngexesha elithile ibhuma izobakho ngexesha elithile nazi into ezibalulekileyo hayi le siyenzayo yotala ngemali into makihlalelwe likhaya iyabaleka loo nto kunjani ke nabantwana bethu mhlawumbi bangayeka uba zezinto bazizo ngalamathola amantsiyane uba zingahlala singamakhaya izinto zihambe ngokwendlela yazo masibuthethe ke ngoku ngesinxibo ingaba umntu unxityiswa xa kutheni kwaXhosa bakhona abantu ababukeleyo namhlanje bathi hey siyayiva izinto zakwaXhosa kwenziwa ngohlobo nohlobo mhlawumbi ungakubacacisela uba umntu unxityiswa xa kutheni kwaXhosa? Igama lonxibisa ke mna ke ndilazi kumntu owendayo nakumntu onxityiswayo lo mntu uzoba ngumolokazana umendi ibe nguye kobe inxityiswayo kuba ebe yintombi ngoku yanxityiswa ungena ebufazini andiziyazi ke ngoku uzaphi umntu ongenelwa yinkwenkwe athi uyanxityiswa unxityiswa xa bekutheni unxityiswa umntu owendayo nakumntu onxityiswayo
Gqirha, bendikhe ndabona kumakhasi onxibelelwano amazibazana ezithethelela kule nto sithetha ngayo. Bathi kaloku ndim umama womfana, ndim umama wenkwenkwe, ngoko ke mandingavalelwa ngaphandle. Yiyo le nto bezibiza ngamazibazana. Ungaphawula uthini ke kubo? Uyabona mntana sasekazi awuvalelwa ngaphandle kuba uba bekuhlele labhunga. Uba bekuhlele labhunga yonke le nto lembiza uqulunqwa phaya. Uba bekuhlele labhunga. Into kunayo ke masiphinde ndiyithethe nabantakwethu noonyana sebangcola ngoku sebanyoluka kuba uzawufumanisa into yoba uthi umnakwenu ndizamqabula ndizuyingena andizuyihoya laa ntwana yakhe xa ingena esuthwini ubone ngoku umntu ezitshilela. Laa nto ndithi elaa bhunga liyakusombulula yonke into. Xa siqwela ke gqirha ngokubona kwakho ungacinga uba mhlawumbi silahlekelwe yinyani yenkcubeko yethu singamaXhosa? Silahlekelwe yinyani into ebuhlungu iya ilahleka le nyani yethu singamaXhosa kwaye siyasingenisa isilungu kakhulu kuba sifuna ibe ngathi siphucuke gqitha kuba andixhomekekanga mntuna ndizungayenzi le nto. Kanti ngalo lonke elo xesha elo umosela nomntwana kuba akazuqangatha kwindawo ekumele uba uqangatha kuzo. Yilaa nto ke ndithi ke ibhunga masingazimosi ezinto umde umntu azingahleke kube mandi ekroboza ibhotile ye-3,000. Ayisosiyinto eso kuba nale bhotile yomlungu ayoyethu. Hayi unxityiswa awunothi uyanxityiswa ulizibazana. Izibazana unxityiswa usuka kwesiphi stage usiya kwesiphi stage ngoku xa ulizibazana kuba kaloku izibazana ngumama wale nkwenkwe engenayo okanye umama womkhwetha. Nguwe ke ngoku izibazana idyuthi yakho kukuqinisekisa nje uba ikhankatha liyamphekela umntwana ukuze atye ahluthe angagudli abuye nasidyuthi yakho abuye umntana nasidyuthi yakho enye nenye asiyo yakho. Qha yilaa nto ndithi ke nabantakwethu sebangcola sebanyoluka sebebuyisa izigxiba phaya. Laa nto kuthiwa ke ibhunga libalulekile. Hayi uyibeke yacaca gqirha, masibulele kakhulu ngexesha lakho ngale ntsasa. Tama nam ndiyabulela sizixoxe izinto ezinentombi ezi zethu mazingaphucuki kakhulu kuba naba bantu zenze ngathi ngabo abazenzi ezi sozumbona umlungu ekroboza ibhotile ye-3,000. Enkosi kakhulu. Tamakho. Lowo ke mbukeli ngugqirha uNokuzolo Mndende, ingcali yezenkcubeko namasiko esinabisela kaloku ngomkhwa esiwubona kutshanje obizwa ngokuba ukubhinqiswa kwezibazana. Uba ngenene ikhona le nto kwaXhosa uyicacisile ke wathi hayi ayiyo nto ikhoyo. Bukeli masithi qhwi evenkileni siyabuya, hlala nathi. Nkosi kakhulu mbukeli wekhaya Jikelele ngokuhlala kunye nathi usibamba ke SABC Plus kwakunye ke SABC lehayi. Sikumkhono ngoku phambi kokuba sibe kanti ke nathi sesithatha konke kwethu siphume ngomnyango. Kunintsi okwenzekile enkqubeni ke kuza kuthi kangoku nade kodwa ndaqonda uba wena ophuma nayo lodliwano ndlebe osanda kuba kunye nalo noGqirha Umndende. Zintoni wena ozicaphuleyo pha? Ugqirha Mndende besithetha ngomba wena mbukeli uba usanda ukungena ngomba wokubhinqiswa kwezibazana. Uthi le nto yinto entsha eyenziwa ngamanina angatshatanga. Inina elingatshatanga alililo izibazana. Ayingomthetho wakoXhosa, ayilo siko, ayiyo nto abayaziyo abayirecognizayo njenge-Heritage Council yamaXhosa. Kodwa ndiyacinga nathi into kokuba apho wena mhlawumbi ubuzama ukubuza ngakhona into kokuba kaloku xa kuthiwa kubhinqiswa izibazana kuthetha into kokuba ngaba izihlobo nezalamane zakho kusuba zizama ukufaka kuloo ngxobo ikhoyo ukuncedisana nawe. Nam ndiyazi ngolo hlobo. Apho ke umntu owandicaciselayo mna wathi hayi kuncediswa nje umama womfana ukuze angawuthwali yedwa umthwalo emagxeni. Ayinanto kwenza nasiko. Ngabantu nje abazidibanelayo basebenzisane ukuze bamothule lo mthwalo. Inkqubo yona yokuphuma komkhwetha kwekrwala ayitshintshi sahlala ngolaa hlobo.
All right, ukanti ke so isiko ndingathi mhlambi alitshintshi alitshintshi. Okay, hayi uzivele nawe mbukeli uma namazibazana kodwa ke ngaphambi kokuba sibe kanti sithi abathenyi ikhefu siphinde sabakunye naye noNtokozo Mbambo ubunohlolo ndlebe naye. Ibingelifutshane ixesha lam bendisabawula uthetha kanti uNtokozo kamnandi and uyakhuthaza. Ndithanda amazwi akhe enkuthazo kuba kule nto ba ehleli ku-music industry iminyaka ngeminyaka kodwa akhange alilahle ukholo lwakhe, uyathandaza uzigcina ngale nto ayaziyo ayifundiswe kokwabo. Yiyo ke ethe yamgcina uba akwazi uqhubeleka kanye nabantu ke ahlala nabo bayakwazi ukumxhasa ukuze aqhubeleke emculweni. Iyambona ngokuphumelela. Uphumelele kakhulu semajukujukwini kodwa ke beninomdla ukufumanisa into ngithini impendulo yakhe kulamba bekhe wenzeka. Uthe kaloku akangaphendulela. Uthi yena akafuna into ezinjeya. Azibiyazala nkomo kodwa ndiyacinga into yoba naloo nto ibonakalisa ukukhula kwakhe njengomntu wena hlala nje emgceni wakho enye nenye ungabuyihoya ugxile kanye kwesi sakhono sakho onaso sokucula. Kuthiwa ikhonkotho ehambayo. Ikhonkotho ehambayo ngokunjalo. Ikhonkotho ehambayo. So xa ungekho into nxokolo okanye into ezithethekayo yazi ba ikhona mani into endingayenzi kakuhle. Uyabona xa sowuphumelela kakhulu uzawuthethwa nakanjani. Kanti ke nakuyure ngaphambili bekhona ukhanyisile ethetha nathi ngento kokuba bazama ukuphohlisa abantu abaphila nokukhubazeka nabo bakhe bafakwe mani kwimisebenzi ekhoyo uqinisekisa into kokuba ababekelwa bucala. Wayekhe wafika omnye ubhuti apha ethetha loo nto leyo naye. Nena ke wakhubazeka ngokwengozi. I think watshayiswa i-train or something. Wayelapha enkqubeni ethetha ngaloo nto leyo bana abantu ngaske bababone njengabantu angaqala umuntu ajonge ukukhubazeka kwakhe ajonge le nto aza nayo ngoba just because umuntu akanamlenze okanye akanantoni na ayithethi into yobana kuphelela apho. Uyazi Nadia into ekhankanywe ngukhanyisile utshilo into kokubana ezinye iinkampani yawufumanisa into kokuba azikulungelanga ukuba zibe nabasebenzi abangabantu abaphila nokukhubazeka. Nto leyo ke ngoku mna endiqonda into kokuba nawe njengenkampani kuyaqiniseka okanye mhlawumbi kuyafuneka into kokuba ngaphambi kokuba ube kanti uzawuthetha ngolo hlobo yintoni wena oyenzayo uqinisekisa into kokuba abantu abaphila nokukhubazeka bayakwazi mhlawumbi iziteps zikhona kweyakho inkampani bayakwazi abantu ukunyuka ngalaa ndawo ithile xa behamba nge-wheelchair izinto ezibukumila kunjalo singasoloko sisithela ngoba kaloku inkampani kukhona laa mthetho karhulumente ukuthi kufuneka babe khona abantu abakhubazekileyo abasebenza phaya kodwa ke abantu bayibhala nje ephepheni qha iphelele nje apho. All right, kukangakho ke bese kuphathele kona ke kuzokutika ngoku enkqubeni kodwa ke kule mizuzwana embaleshekileyo sawuqhubeleko kwangoku masithume umntana evenkileni.
hayi ke mbukeli siqukumbela siqoqoshile sayiphaka kaloku ibishushu indize namhlanje hey bekumnandi namhlanje size nayo sayiphaka yonke sigqibile ke ngoku yaye siza ngethemba mbukeli lokuba ngomso kophinda kube nje ngethemba lokuba imozulu kulondawo kuyo izawukhizame nokwana andazi ubuthe izawubangconywana pha ngolwesithathu kodwa sithembile kokuba nizawuhlala ke nikhuselekile kwezo ndawo nikuzo kwela micala ndinguliye Ekhaya Vumisa nam ke Nadia Dambuza ndithi kamnandi siyanithanda Nkosi